Шумпотӥмы, шумпотӥмы. Татчы милемлы сыӵе шуд усиз шуыса. «Байтерекысь «Инвис» ансамбльлы, гуртысь валтӥсь куно пумитасьёслы, табере эшшо но ӵемгес перепеч пыжоно луоз. Уго лулчеберетъя финн-угор шоркар инлык уно ужрадъёсты ортчытонэз кулэ кароз. Озьы бере, куноос но лыдъянтэм трос луозы. Но татын та ужлы дышемын. Вить ар ни ортчытӥмы «Кролгуръёс» фестиваль, Юръя ар но вал ни, котькуд ар фестивальёс ортчо. И туж трос ми доры куноос вуо кунгож сьӧрысь. Финн-угор лулчеберетъя шоркар луон вылысь вожвылъяськонэ пыриськыны байтерекъёсты эшъёссы ӝутказы. Эстониын улӥсьсэ тоз Шаркан ёросысь Быгиос. Чапак та горд та инлыкез нырысьсэ басьтыны быгатӥз. Мар та сётэ, мон малпасько, статусэз. Асьмеос но ӧжыт вырӟомы, ваньмыз, малпасько, калык вырӟоз. Не только Байтерегысь, районысь но, может, Удмуртиысь но, ӧжыт ке но зуркалозы, тузонзэс курткозы выль калыкъёс, выль ужъёс. Финн-угор лулчеберетъя шоркар инлыкен татын вуоно арысен улыны кутскозы. Солы луыса, Байтерекын но быдэс ёросын туж трос но пӧртэм пумаз пӧртэм ужрадъёс чакламын. Нырысетӥез ымусьтон-лыдӟонъёс толшоре радъяськозы. Нош валтӥсьёсыз — «Покровгуръёс» но «Байтерек» фестивальёс. Котькудӥз ужрад аслаз историеныз ни. «Байтерек», кылсярысь, 2019-тӥ арысен ортче. Паймымон фестиваль вал со. Созэ гинэ тани верасал, куазь кыӵе ке но пилемо вал со нуналлы. И куке сцена выламы потӥз Юрий Николаевич Лобанов аслаз бубенэныз, и со аслаз кылъёсыныз «Пот-пот, шундые, кош-кош, пилеме» шуса, бубенэнзэ шуккыса, аслэсьтыз ужзэ лэсьтӥз, и потӥз шунды. Соку мугортӥ юзыр-кезьыр луыса кошкиз. Сотэк но ми со мероприятиосмы быдэстыны быгатӥськом вал, но табере эшшо бадӟымгес луоз луонлыкъёсмы, шуод ни, тросгес куно ӧтёмы, но со туж бадӟым статус ми понна, соин ми туж шумпотӥськом. Куноосты пумитаны песяйёс туннэ ик дась. Но ас понназы кенешо: репетициосы ӵемгес потано луоз. Нош табань перепеч пыжон понна одно ик гур пуктоно. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс».